Ni nkayo mugusiki CFM mwanjo mutegereri kiritoko gotebina kiritoko kora na kiria na kumanyinkiri nga rero igotore no mugeni igase studio Natali onde no yokabiro mu bisomo nene bwenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital omoske Dr. Enoch Ondari boigo komenta inkiri nga nkurigiare kirogo kibo governor imeye county ya Kisii igotete kuriginga ki inkie kigia sarikire na kitokuringa is Kisii county on the right track. Yes, onye kero on the right track inkia koligirie kerugeke onye teri on the right track inkia tagete gokora ebyo nsinkoligirie tolega igiki agaroso oikira igase studio ase emambia bona bonda gete gura chinga kichi gamwaregania sinchira ya bene kigima elinda tumanyenga ngakia bokira semambie ye naenda kwa ni umugusi kwa junwa. Karibu sana umheshimiwa Dr. Enoch Ondari. Yes. Yes, naomba mic yake umtengenezee mic yake vizuri kabisa ndio tupate kuelewana upande wake pale. Bado mtengenezee mic yake upande wake pale. Alafu tu safi kabisa mwancho mutegereri na jikora ligeri gae bintunga kibiko genda buya kabisa ngiunga daktari mbiyale kabisa wana tikankwale gani daktari moja kwa moja ase studio ya Kisii FM asema mbia bona. Karibu sana daktari. Mbiyamano MC Dudus. Yes. Mbiyamano soko nginovaiti kwa studio inoga ya Kisii FM. Ndoje ne studio ngia kabisa. Na nde koro kananga mwakorera investment ngia. Nyasanya kwa babe kororo. Mbiyamano sana. Mbiyamano sana. Litangani kara manyumu gusia marieta oboronge daktari na hendora mukwane tume gochaka chinkwa na sima mbia bona. Omugusio minto bwensia sabetango gotenga mbiyamano litukolia rero na nde ngakibuga kire. Mwamugusie tubuga kire biya. Inja siri yetagoro kwa Dr. Enoch Ondari. Inje no munyagitari inde iga Kisii Town, wose Kisii County nongokora. Na ande naberega ye miake menge inje nongiborere Kisii iga. Nonkindere Kisii iga. Nonsomete primary school ya nene, secondary school ya nega Kisii. Na ende nonkokolega siga Kisii bona iga. Right. Na inoko nyuma nonyomete Kisii iga. Na nomete Kisii iga. Yes. Ne biasara bya ne binge no bire Kisii iga. Iwenje no mugusia asili. Right. Na ande ntigante ya gusinga happy mashujaa day no etwa ko tegoro. Bagusi bonse na mashujaa. Because bagusia ndo sebabeta na bantu bwatumukia. Bakolega asieng ya abo ya magokabo babeke biento MS goro baragira. Right. Daktari elitangani dotaragenda singo na jitiganda gotebinga ngore kigera naye no musani Raila Odinga. Timenye tinga ayenkyura munyolere Raila Odinga subwenge. Omuga Raila Odinga ngotabanga tinya sae amubeke asagi yaga ali asachire. Inje Raila no musani onorenge. Raila etuomira nenera matuka mangi. Naende na kanyoranga siasa negenti kigokumia. Omuntu na mokoro esko gegekera moko morage ge siasa kera waka siasa mwamo renjire ngao. Lakini nje na ikaransi nere na kwanenere na munanyote Raila no muntu lengo muntu motoereru omuntu muya omuntu gotegerera na ndo muntu kurwa no ina advice boronge murago semi buya buna uchikogenda mutu. Right. Inche Raila na jete no nyagitari gali ya kabiri gatatu tware goja twikaransa komo twakwana nkagenda obisi ya mara kabiri gatatu na arato twikaransa twakwana mangana mange chinga kiecho inabwate birengere bya siasa lakini abona ale kotaganga umunga koyo enjirare na ale koranga mbuyare nata gukwana nera bosaigo na naraga mbuyare igo kero nanyorete reporting oralire na mona igwete biasa amino bobesana lakini ne gatebanga mbuya nya site gamutimo kekogera o eteira mangana mange enseye gesacha getalingo mwana moke bakoro chacha kobekwechere miaka kianda agacha kuitwa maiso kwa mwaka rumwe lisori alinya guitira mariga kinga gichionsi ekogereria na mangana aria aeterete igo abakenya baito freedom ito bwatu nembonega ya media the for the states ngagetenga bange mba mayetenga Raila ne rogerete bane mbono tukukwana bintu tukukwana osito kole serikali ya sekonda bobe twirusha magoso onye kale karo Raila dia taraje kubekwa detention nkware ukwana bintu serikali bobe karo twabwate patia yemo Raila naba sani bae no batene twagatebanga ya serikali bakechinchi abantu batwara freedom
Okay. Asante sana kerokende daktari Raila Odinga okule bono igale ngumurai weke amagi ya ODM nabarayimbare kerokende bare gotegemea ngarairo ba bwatokoboko oba introduce na ende baita abande mbaro bare gutumika kora Raila banyora umaarufu nkinga kiroche matrix ya siasa gochikoba chakera by elections mpaka 2027 no maenenga amatuka manga etire tuchago 1992 gocha iga Raila narosetie magima y'abantu abange kisiasa na ndagasaria magima ya ndabange kisiasa kero tare kogenda injiraganeti abandi mbali bale ko soa siasa asokora Raila ekero murengo limo ngao kwara Raila irinde gwachiko ire chikura gosekero nsemo yaye lazima jiche erewika kubwata koboko atebye bantu ngo nere mbwate irindago wakiro chikura nonyengi sige gandoje nga oyo engaki miakangi komiga yaedire nero go tebya nsemo tokogenda guche igo bono gochi mutu igandu chikora siasa endonge etabwati okubwatere gotiri ya Raila iga abantu abange mbajikwerosi bwega ngaki bara abananchi bako barura banyene ngaki bakweonia sabananchi imba bwaterere goti ya Raila gosi ya asokora Raila gosasa gotogira Raila bono siasa igokire nandi bono mapema lakini mayete nga amatuka goche mwaka ya Museveni iga pikero ngonto bwajikora 2027 ntorra abantu bakweonia asigasi bakorire abande bale ko keraba okonyara ground kiabere gakongwake kwamnya ko Raila kero kwamnya ko Raila chage gotebya abantu elinde bakira lakini bono ground kiabere smooth ground kiabere level kiro muntu tigake siasa ya buronge tutabwati umuntu kwaterere goti tokurama gostogotogia ili tujikoraki tujikoya guchikura alright ekenteke mogioka daktari uranyolere Raila Odinga asemiaka yawo yonsi ni nkirikike injegento ekero umwaka wa 2005 right ekero tuwa referendum ya lengo ye constitution y'Entang'ani ina lengo munyagitari gali Nyamira liriptu bwate no ya bwate orange na yes ya bwate banana na dio Raila namunyoete litang'ani ngamukwani no kabakukwane igali ekarajite baka Nyamira bagole campaign eri balinge na Ruto n'abantu bandi bali korose Pentagon igo inkanyoranga Raila n'umuntu uroje mutu ekogere constitution iri twabwate nga 2005 twabwate Cliff draft na Bomas draft uroje the Bomas draft iri yete tuboronga abaninji bete consultant bagate bangane tagete bakaenda Cliff bakachinje bintu bikeigo eraga kana ngebintu biri byachinje tumbiri bintu bironge igo inkanyoranga egentekenene constitution ya Kenya especially gajagoitu mwaka 2010 ekere balenge okolega siamo no mugaga Kibaki eyibone yotokwa Raila nga alinera atokonyete bunense yakonyete constitution ita 2010 kangabone binte binge bisarigete Kenya ga no Nkisi county igo constitution ya Kenya ne yotokwa Raila nga mbuya mono kwatenete n'abananchi ukagera tukanyora obosiboro oboyia kwetira constitution ya Kenya 2010. Alright, kuruirania hase ensemo ya Raila Odinga kigara bono kwa soire siasa nkurigiyore kiro kibo governor se county ya Kisii, of which you're going to confirm Raila Odinga buna arura se siasa tayo akule na gutindikwa of course serikali ikamworokia amasikania ya abene ekero kurigereria ensemo y'omurayibo obono bwense ya Kenya muske Dr. William Ruto igera chikomobera buororo 2027 gose bado gego chikoko kongago etani bunere bono bono omaete siasa MC Dudus negento ogo jagole yani nkabune liver obwate lini ko bakonya go jagole kabireye na bya kunyana kananga eka Raila ale moyo na we serikali ya kongera omuske Ruto kusemuna ararire gabono eto ngatabwati nande muntu ende kurunyanza agaiga uraje kumutenira mono uraje kumupinga enjirengo oroche amantu bali ba ODM baswire buna Raila atararara no ena asembera yali yale ko tukuto moisonde nkoroche baswire okwana chinsemo ibere njimnando chinga ODM nguje kubutokanere ebe chipisi 3 bali bago jikote bange baje kubwatira Ruto bali bate yani batagite mangana Ruto bako enda independent na ODM na ani bali baje kutiga ODM ibasoke isiko bakole bintu byabo igo era lorekanenga ki umusike Ruto ara manage siasa kuchakera bono pakumutinyo sita 2026 koranga nabeke base ya ODM amo
aise ko ibeka amo nangini kumaitenga ODM bali koba mostly kiama kiabo gare matega igo ngabagere bo simba mubwatesi bakumubwatesi aliyo nyodre nga ebesili ya Raila abwate ya berengo igwete igoro umugabano kisi kandi otebanga bategete omusike Ruto aira ne ODM wamwenere flag bearer ni party leader ODM asinge engineer ngo asaba mobali bachagete kiama ya ODM bali nga Pentagon yes igo amangana yo into yarigereti no nabachanganusha bange bakisiasa otanga bono iga mapema gukwana nga kira abease omusike Ruto. Okay. Agende turageli nga siasa ngikoba machanya goterema kala tereme ndoro sta kwenda guchi. All right, asante sana. Mwacho motegele mi studio kwa Dr. Enoch Ndari. Oyo no mwabisomo neno kabaire bunya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Daktari nga yo specialized tibon. Maeta bando bakagete ngaki ngeli yatanga tuli munya gitari buo mondo. Abuga bantu. Ngobe tora bantu jisindana ne kwaligera kabisa. Mze dudu sinje no munya gitari nsomete to munya gitari bwa bantu. Yes. Ena somete ali University of Nairobi, right. Kuchakira omwaka 1995 ngakora mwaka 2001 nkaiwe degree ya medicine and surgery. Na ando mwaka 2006 nkaira ngakora masters ya nenso merete amarwire yabangina ekorunga obstetrics and gynecology. Obstetrics and gynecology konga abangina bali molito na bali bwata amarwire ande yekengina ago affect reproduction. Igo ngamago cha Kisii County go mwaka 2011 igo na bere Kisii gege miaka bono ngiko berange 15 one chiko goso na bere gege ngakole ga sigari ya Kisii Level 5 Hospital. Yes. Bako mwaka igo 2025 na lina arwe tororo. Yes. Bono no ndega igango kole bintu byane private. Alright. Tutara ikanganga kikwarwete asinye gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. By the time urumo bisomo ne gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital bado nkole nkwari ngo munyagitari kwari gwatende barwire. Ega seri yo bunyagitari gosomo uboteneri bunyagitari eli bakuruka segesonga tour of duty. Editari gasiani ya inge main. Ega siani main ali kirune county ya Kisii no bunyagitari. Igonje na muna rengo bisigari lakini ani nkora na renga barwire wangi ngo chabalenge no numugaba no rengo ngaki yino bari gukubinga kyoko lega se yonsiga kwasoka na yore clinic kwa enda theater kwa jokole round na ndi kwa service na muna ngo boka mambi sana saa 12 nondo ward na kole ward round kananye clinic kyale ngo na so saa 3 clinic na gora baka saa 6 na ma go service na saa 6 iga na rabarwire bande kagenga gine na renge umunya gitari weka asinya gitari elia we enseme obstetrics and gynecology. Mwaka 20 yange 2013 mpaka 14 na rengenje bwe kororo. Igo nabonga ega sinde karo uru munyagitari na uru munyagitari forever. Lakini ebina bigo jana ndwe koraki. Yera. Okay. Unapona ngo musi munyagitari eli miaka 10 buna yera inkasoka lakini nabonte ko munyagitari. Na mboro mlango liyo siasa ngo jigo so siasa na bongo so siasa kera ere na ningira na aralia munyagitari. Okay. Atimanye tinga emeremo yo mu bisomo nene especially asinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital nereliye. Biamono MC Dudus ediswa ne ligi ya sana sengenjo abantu na utageta abantu bayito bamanyanga ega ashimu nyagitari yo monne ngaski. Ega ashimu monne bunyagitari elia is leadership. Oboteneneri tari ya kolega science no wate team ya kolega sinero I know ko tuale vision nga yinyagitari ya koraki ekoenda goche kero gwa seri nyagitari no wate board ne tenete nyagitari ngi bona ile goche kwa amangana abunota tekora kane ya anjira naye go ya chinchi bintu mebitakeire lakini asinya gitari mento bwate a team kurunga hospital management team ne ria ebwata abantu kurukire department yako garage department ne chinyinge chira asinya gitari chirange 25 kiro monta wikaransa gali mwate banga ase lab ngituta itokora ase lab ase yo ne x-ray ngitokora cha x-ray onye ne medical ward ngitokora ronga ngmuta itokonya ne bintebi ntubwate chibe chisaine onye ntubwate chibe chisaine ngitokora emyake ngira atoire tuwatware ndonge strategic plan igase umosiyo no kurwa leadership and vision asinya gitari kaitoko kwenda guchi abantu lego tenete no mono mugavana ase county ga iga mo deputy governor n'abantu bandi mu minister na rodo mu chief of na rodo bali bakurwa leadership and guidance rinde karo yikirenga kiyo kwate banga bono
imiaka ere ngamo koira ko achieve gento gete ine miaka 5 mwarosie strategic plan miaka 5 ine miaka 3 mwarosie gento medium term structure linde ikinga kimwe korosie bintu mna mwatakire mna bono kana alenge nyagitali eri munyo ninyorenga 2011 baka 2011 ali abeta Kisi level 5 hospital kale wa Kisi level 5 hospital linde tukanyoranga ibintu nebinge karo devolution ya chaka 2013 biarenge imechanda asaba inji baito unabono etwale ko genda ko services either Kisumu or Eldoret or Nairobi asengenje bintu binge biarenge Kisi gaiga unabono lina ko etwa sebe bintu ne CT scan ko chipi kanje chire Kenya Kisi cha buchire abantu bare kugwa gaiga babune batekemetu twiko tume CT scan bairua Eldoret go Nairobi abande basire rororo twanyole mechane mego koraki kubaleta ku Kisi gaiga twika tukatebanga inga kitoko linya gitali yeye ebe regional referral facility yani yamwe abana inji kuru around banyonga Kisi no bagoraki bagocha tukatenge miaka 5 ebinte binge bideta keriko tokanye gitali byakoreke byatokire tukachaka ko introduce renal dialysis tukachaka rosi ICU tukalete CT scan tukalete MRI tukatebanga rosi tole bono chinya gitali yani chi ward bed capacity yakoleke ekine kana asata ya what bed capacity ya 450 karongo rororo ya what bed capacity ya almost 850 gonga tukamente bitanda ngagire mwaka bekire news kama tanga inya gitali yokwenda kali abantu roire gitanda kemo babiri gose batatu lakini by time ngurororo inja mbari gutoka bali babiri ase gitanda kemo na hane ntu abwate vision ye nenenga ka 20 by 2025 umwaka oyo kanga the Mother and Child Hospital yabeire inyagitali ya yere independent of the hospital yani yere etenete kando yako garaba nyagitali batokire bakole ibintu bya Mother and Child services na bange bantu bate Kisi na otenga ke mna alingenje buyeka lakini bona igase Kisi county secretary are chioka eba etaneti abanyagitali 10 abanya bali babana engake nyinge to batu nyagitali yomo bona iga pediatricians bali bakurwali abana eba etaneti 5 I think bayikirange 7 bone gole kitare chigali igonga into abwate vision nga enyagitali yeye iwe chigikase eko babuna Kenyatta yani kurusi kuli batu fago Kenyatta bantu bali fago jaralia ko chaga because bone to ikras to ko kara sub specialization kero kwa kwa na bono masters of obstetrics and gynecology ayabona ole general okora amana yekengina lakini bakwenda go chime mna bono tubwate specialist yakorate cancer ye chinsemo chabangina gynecology right tukatwara nga fertility specialist ole gaiga tukatenga tujo kwenda bono tuwale fito matano medicine yani bali batene tengo mungina kale mulito ulio koranga kyumwana akokoraki akokinanda nekara ko chikonyoro yani bono yikire nduwende ko tigera agabunga bono tukabaire tuhikire nga kitokana ujimoto because igendo tu abadi jimoto ka tu jagere Mother and Child Hospital no kota sub specialization no imna orthopedic surgery winyorenga kintu aba orthopedic surgeon Kisi twaje kodisha yomo babere batatu bakabikira bana ngai 10 bale Kisi ge orthopedic surgeons right bono wende kwenda beyond just olibuko nyakorosia mauga togende nga kibao kwa abantu irizo yomo yokore gento nga arthroscopy tukero nda akole gento nga back surgery yani odi kokora spine surgery akora ga Egypt akaira na goja ntobwato orthopedic surgery sub specialization chinyinge to line nyagitali to Kisi teaching and referral hospital ebe buna Kenyatta buna MTRH ichinyeke lindi baga abantu bakona Kenyatta gali nga mugongo ndire njiko kore specialist Kenyatta bachaga ga Kisi niminte kabirebi right yiga ine division na hande leadership yo munyagitali monene bwinyagitali na hande munyagitali nere chief advisor ye governor asama ngana nyagitali gali tenga mnabona iga ase governor nere advisor yango advisor ye CEO because when CEO ta kokora kenda atara buri mu yo sta ta kolengele ginto kende atara de no governor but then daktari ngakyo mo governor for example tamanyitie mangana iyo bonyagitali n'abarwire ngakibako ba managed n'inyagitali ngakyo operate then how can the governor advise the CEO ikere CEO garo to advise the governor matters health asenyagitali msidudos abantu bagoro kunga kemanyimogo soro bali goro kale bamaite keregento igo kero bamaite keregento umuntu onyora ali gituna ni advisor lakini ro advice
igona bede mechande tubwate menene diswali nene tubwate ditkolera nga is Kisii County in the right direction. Right. Yongi kera tude kabuto nga bono gabuna se umne iyo abuya in the wrong direction because advice ase wente kurwa specialist bali ba tenete se wente kwa advice mugavana ngo igual advice yego se haya. Okay, tutaracha bono asiganga yao yokurigikirwo kibugabana se county ya Kisii nataka turaro si ground kurwa sinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital askwengo mu bisomo nene watebire mukagora ibintu buna MRI mukaleta CT scan n'ibintu binde binge but daktari Ondari twarira baruira bange bago complaining maybe onyene MRI ya Kisii gerenke abandi baba referred to hospitals endokonyora chinyagitari echi they are actually chinyagitari chia group of doctors abwase buna yoro yomobo kwanyora nande chire very expensive nchiri gokonya baroira aba as in compare nenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ere ya serikali itakere gokonya abantu how come singa mokoreta machine chire chinke na echinde nchiri gokore gasi MC Dudu sno maene intobwate healthcare ya Kenya ekodwe wone chi entity sato entity ntane serikali ndio entity ya kabene kurunga faith based organizations right entity ya gatatu private facilities igonge serikali nere cheapest kabisa yani rahisi asumwa nanjo kawaida koraki akonyara wa afford faith based ya chakatiga because faith based mbere wakana no nyan tax mbali exempted private igekara ngwa kanora abakoliye gasi ngwa kanora tax ne bintega birebi yaba expensive igo ekero na setting taliri mwaka 2013 right I remember katwale ko launch Kisii Teaching and Referral Hospital mwaka 2014 ena tebetenga in the 10 years ago Kisii Teaching and Referral Hospital ngobere the best hospital in Kisii County with no private facilities. I remember kakiyo wanyagitali mbali balenge private bagandenga abuo ayebono ngorotole asengenjo there is no way akoleki ere ikire nyagitali icho. Lakini tango tenga by the time mwaka 2022 kwenye tuikire tuarenge no enkuru private facility bakolifa gojaralia gocha KTRH because yorenga linga bono CT scan yentu achagetenga kiyo injalenge Kisii County there was a private CT scan yaringe 16 slice into gora 16 slice CT scan yani CT scan ji slice ekworkinga inga ki era nyale kon koruburu irangana the fewer the slices the less effective ira soko o diagnose borwaire puna bono to the 16 ogenda 32 ogenda 64 128 which motugabu lakini yekanande gati tukaleta 164 slice CT scan right iga Kisii yonga 64 slice ne improvement kurwa 16 slice igona benga kinga growth yani nga kioki na ngorororo asoko chagera tero chikobera forever okay igonga injeninde nga kanga puna serikali mnabone yororo astu atigere mnabone mara eri yaringe gali 0.3 Tesla yes nenkere yarenge lakini so you agree nga machine mwa kurete ne chinke eri nenke yarenge because enga kiyo ne chiba chiarengo ne chinke chiakorede chiarenge lakini bono chiba chiabuchire pesa ne jigo je county chabere chinyingake kanga bono tubwate plan nga kito upgrade ko 0.3 Tesla to no nyen 3 go se 4 was 4.5 was 6 Tesla mutugali igeka toko genda igoro gabo no ko improve services asaba na inchi na ndege ntekende MC Dudu singelinga intobwate a plan yes ekero ikaranso ko chaka ne plan yelia kwaje koranga evaluation ya ke plan yana na ikeira sinta kerego ika ni tore ikororo nga kitoko ara toju ika se plan tu atagete yigenji mnando je plan na bwate 2013 kana se tobisielia paka 2022 injina yikraneti okay ebona kolengana no gochaka mwale gochaka twaje gochaka Dr. Ondari jide gatubwata ni sano nemo tukore nseme ntangani ensemo ya kabiri ntetebe pigwari eganga yawo yokurigi bugabana se county ya Kisii so nakindagete to torarigerie nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital aratali rimo umugabana otebiringa enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital chibesa go chiari kuibwa besa nchiyo chiara korekana se nyagitari iyo number 1 we want to understand kurwa sore enyagitari is it a profit making facility number 2 nekene chibesa ngo ibucharinge kero mugabana bono igakotebanga chibesa bono yigo chigo sangiribuya more than 200 million unlike
previously kero kwarengo mwari gusangire up to 90 million ngai mwari gochira echinga ichikorwa nchitakeire gocha ngaki what are the processes omoske daktari mbia mono MC Dudu sia swali liabere li kubori mono na nabere ngakero muntu gochaka debate bune iyo gokwana mangana ye kero mugaba na chagete otwara machibu nera agocha gatiba wananchi to chake debate bosa atabwatie machibu ya gatiba wananchi inche ekero gotebanga 47 nare go sangireria kero ngosokororo ditanganinga obuno bolimo ntwara collect 47 ekero ngosoa nyagitari eria Jesus tu abugate income nyagitari echenge biri choka eso sientangani is cash bari wakana cash right eso sia kabere NHIF munjorenge NHIF ya 2011 was 2013 injaringe the same na NHIF ya 2022 yene NHIF ko ya korrek ya change baka tuacha ke receive servant scheme ne nteka brebi yene changu yange iba shinyinke search ko benefit chi alengo search ko package chi alengo ro cha ko da iba chi alenge gorake all right lakini ase nyagitali ya KTRH by the time ngoji ko 2023 karongo sokororo ko ntwamente so sia gatatu ya alenge private insurance right correct igo ekero kwa bole maswali berenga liswali tangani is it a profit making organization right first inyagitali serikali te wende cross profit na tinga no mbona ga cross ile profit ni dia cross profit kangandro je binto binge be kolekana unless ka gotongaina na anento bwate inyagitali serikali ewende ko hudumia wananchi balia abataka kabisa bali bainse bali bateko nyara kogenda private ko se batanyara ko na Nairobi igo no bagotamira ko jase serikali onye tobwati pesa gwakana kera rwali gwabeire buya intobwate process runga waiver system oba waiver chipesa chiria ni bili yango 40 watanga bano tu kwabera matuko 10 bili ya jire 40000 lakini tobwati 40 kwa 15 mbwati ose 10 committee karansa yaligere lingu muntu ngo nyara osari ko nyara yakonya turi ko nyara kabisa kwa temere wekire 15 watanga yakana 15 tu waiver chinde 25 igo ekageranga inyagitali eria enga kiyo 2022 tianga tebaro mayenga ase NHIF yoka ngo collect alenge 47 million kule NHIF yoka per quarter yes lakini overall etwale collect yange 110 million per quarter okay na itali ndongoroshi bisa kwa none report auditor general because ngitali ngobere auditor kiro mwaka report auditor general ligelinga kisi tinga de farosto omwaka 2021 2022 2023 no import 2024 ligereri 2024 2025 wono ngosoke kale ligereri report iji ko da iji nye pesa yiko ba collector kiro omwaka eko era wana abantu abachinga baede kisi county mbayo toko dubusibinto motu olikate yabantu na handa onye chipesa chiro chi alenge chiko waigire 100 million 200 kilo kwota kai chiko chia nali swali netuwenda kubodi na injira linko bodi ngaki wono kwashikire onye ne menganja alengo washikire onye ne amagoli kwa mentire kiregende eka na bono na ngo tenge CT scan eka talengo twa na lengoro head CT scan twa kwa chie 7000 shillings na abarwire mbale scan wisi ko bala obage ishimike na bagwakire simi 7000 na no yetubwati twako wave bono iga head CT scan is 12000 shillings kudu 7000 paka 12000 igo jibe sinkwenta koraki komenta egen tuwara koranga no emochali limate gali bwate 96 bodies ekaru gwara ko sororo injeka na lengororo ikiraba na itwara kudumia nabantu ba kisi igaiga ikwara gocho twabe ko mubiro toyuga chapusa kwacha gwakane kera gosoka bona iga otabwatire buine tokobeka mubire gali nyagitali iri igonga abana inchi bahumire asengenja amagolia services chinye gitali gali jagote kichamentri a full hemogram ide karwa chinye gitali obwate ko mutuku bwate tamangi manyinka osembu yale katwara ko check enkana lengoro twara ko charge shilingi 500 a full hemogram bona iga it is 1000 shillings ere more expensive kubwana in private gali aswateba ekero ko genda gali otena ni mwana ngenda kale school medical report ne ide go ichuri gugali twaga ichuri medical report na 300 shillings wona iga MC Dudu she ko bwatu mwana kana skuri na report igali oichureru ogwaka na shilingi 1000 igoro chinga chibese jigwete comment kana eko gara mauli akodreke amente kanire lakini rende
egente kanene ngelinga nyagitari ya serikali twende cross profit yakogera niyo godumia bananchi balia abataka batanyara kwenda private egento ya kabere chibesa kwa rusi chibesa saba na inchi inchi wende korokana ngagijoraki chikogenda chieda chiaga chegento gose improve services lebitega bire bono services njiri ko improve gendo ke tu aga chiri nyagitari ne kemo isana ruto 2023 mutinyo kata kabere na so to nyagitari ili onde ina ne e project yemo ya chagenya ngitalieli uisa urari bakogote tokonyora bono kogenda se ase point direct na diri na gotebi usina riira ndiringa tukwira na sensemo ya kabere gogo totebinga ki kero kwa ruete ase nyagitali Kisii Teaching and Referral Hospital kera ngurutoro bono uno munyagitali omonene gusumo bisomo ne bunyagitali ine igokwa bute twemeremo gose ne contract yawe ya erete gose serikali yakobege togo ya ruete mamulakani nayo karua mbia mano abagusi baito diswali na lire iria mara ange lakini na situ kulia rati ande ndirani se engineering keranu inga inche omwaka o 2018 na yetu ya contract yoko ba umuteneri mwana w'Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase miaka 3 igitaba ku mwaka wa 2021 na no mwaka wa 2021 na ndengamento miaka 3 ya wende chakoero mutinyi 10 umwaka 2024 lakini kado chikura chia kwa umwaka 2022 umugaba no muyaga soa na ende karaswa ngakolega sinera matuka make gachinga kiange mitinyange sitayo kaiga inchengaranga omuntu yo tali muntu turakolega astiwanane ekogera injira ebirenga bia renge nebirenga twabwate asaba na inji bakisi mbia reko sona namo igongaranga egento kyo kia amaene gokora no gotige gasi iyo yokoba umunyagitari maneno bosi yo bunyagitari iyo igongari ke resignation inkamwere resignation letter iyo anjerete aganja tigandi saini erinda gachoro umunyagitari omungao para kolega skoma yako garanjinje na maiti njire gasi nyagitari yokorekana ne egasi omusi yo bunyagitari egasi abende gokora ne njira takete nkore bintu ebyo injare ntware kubona komo. Okay. Asante sana kegera tutagite kurwa senye gitari na kugenda siganga yao yuko ligyo governor bono daktari eno nki kiya salikira se county ya Kisii ya kungusira sana utagite kurigyo governor ine county ya Kisii nera se ebugondete koba abagusiba ito mu sakoligeria ekatwa jagate county ya Kisii mwaka 2013 ntu awateme chane menge tu arochenga kera ike which mutuwega nendo Kisii county yeito erora kanenga ninyagita ne county ebwate amagendera maya umugaba n'umutangani bwe county ya Kisii umusike James Omaribongwae agachake county ye kerago chaka tabwate bakoligas bande bonse ekerago chorwa achode tumwe mugabana mu deputy governor agachorwa mu women rep agachorwa mu senator agachorwa bakoligas bagachake gasiamu ekera bakolegasi bakekera baiko umwaka wa 2022 na andende obo togonchiro liborai tukachora etimu inyi umugabana women rep tukachora mu senator no mu deputy governor tukakagera ng'abantu ababona ndi mbatoire gochimutu amagendera asiriria twaro state base iri arenge no musingi rwachi nyumba maitengo bekora musingi kwame kubeka litera kwame kusiba iguru kwame kubeka mabati yes bono inche narorenga e county ya Kisii asiko nye ikiro mwaka 2022 diba tokwenda kujimutu etokwira na mayaga ebinte binge iye kogeranga intori in the right direction asike songwa wenga is Kisii county the right direction wose inkoenda turase totkere kogenda yes inche nabongote bari tukulia ronga Kisii county tuasiriri umwelekeo ndiriko genda asa aronge. If you can be specific daktari nsemu kichi county ya Kisii asiriri umwelekeo uisakoli ya se constitution ya Kenya tuwa na 2010 yes schedule nga schedule 4 schedule 4 nere ruete ebinto biribire devolved ruete okorwa as a county na biribite dikara as national government uisakoli ya ebinto beyond spidange ebinto 14 na bakora kire kemo kiabonga libo twari kwenda kujimutu etokona jma tigandu kisambo yoka ne binge se okwana nabo turakwani tukoligino yes tigangwa ne semo ebuna bono ye industry
local industry county wende kutinda ros local industries into awat industry ya matoke tukatura industry ya avocado ya chage tuinga kilia ekogera ekero tu abwate invest Kisii County Investment Conference yako tu mwaka ngagete 2017 abantu bakaruska watembatege tuko partner Kisii County erinde bachake cross industry chigaiga ndigatunga bagusinko bekabara matoka mange ngosime kabara matoka mange bwazi avocado jinyinge bwataka baro shi avocado Kisii gaiga ngwara rende egachaka egacheka twara shida kidogo kama mgaba no muya sone agatango ichakale akaleta mbwembe kabisa akayeigorane mbwembe kabisa lakini nande bonango kwa nabona iga amangana yonsi ya akwete kanga bona barimi baito ngonyora bare ebintu ba asiba ko konia ebimeri byabo buna bona mundu example gali ya Murang'a avocado ekire yemo ekoni wa shilingi 250 ekire yemo ejini avocado anyikia avocado jirangi ibere isato chinsi nini chiro shikiro 200 as industry korosia ya process ya avocado jiria yorosia maguta n'ibintu binde binge kanga Kisii bono kuruwa tu atigere kanga yachire mutu toche ase chinyagitari ase health care anto bwati ambulance services ninge kere devolved bono isakoli ya ambulance chia tigetwe Kisii County ga chiarenge ambulance 14 ekero serikali iri ngore gosoka kera tu orije ambulance 10 echinde ibere chikaribu na chatu karibu na donation na yeme karibu na Kenya National Highways Authority yogo chikudumia abantu bagumia se chipara ambulance 14 bone ga ambulance chira se county ito nchigo chire moyo chigotara chiriwe tani sato at any even time igo isakanyora nyoko bwata jali gosema ate Nyamarambe ambulance kalege surugoro aina boise kukwa otaraje kuruswa ora tuketiareje igo ambulance baka kantu ale koro ambulance kan chiamente chibe chinyinge kan kire facility bwa ambulance yae ibwa twara wicimenta kurujirya nge 14 bwane tuyira ndisato nande yere buya kabise ko tarakerase ne yamoyoka ige chinde chiko ya chiakwa nandi chakorake chiaboka egentu kya gatatu tigatwira na sa amache na wenda koroswa into bwate bitacho lakini amache piped water yega na vision 2030 odanga by 2030 kanga kiromochi obwata amache ali agochase ali piped ne county ne bwate powers ne chibese chiaye ewende ko ira amache kuri ensemo ya county ya Kisii ige bintebyo konye mugaba no mutangani obekire umusingi umya kanga bono yabe nyorete gasire raisi yoko gendera kurwa umusingi oli yokorteki obegetu chinyagitari chinyinge muna bono KTRH iyo umunyagitari umugabano yoro akunya gutebanga obukurumye bwarengo gasinja rengengia lakini abananji ba Kisii natanga abananji ba Kisii imbali baliri nandi mbugwata amaisa bakorora mbugwata amato bagotegerera nandi umuntu nguja gukwana bare kari bayikirasi chikura inyagitari asitwa yetigereto mu mwaka 2022 na bono iga bono liba twara kwano jimutu egwira na uchmaya ebintu byarengo buna bono oxygen plant tu atigetoro chikorosia oxygen embeli abantu bakonyora liba gabono tu kwentura se okugora oxygen nemetungi kale nantu batire ni atogora oxygen nemetungi asko tu atire ko rifa abarwede ko Kisumu na Eldoret na private facilities wa CT scan MRI bono yakuru Kisii County karole KTRH otakerwe CT scan okwa referred ojisiko otakerwe MRI okwa referred ojia inyagitari yesiko ebintu kantu akodeki tuatigire igoroje example jina rule isato chioka chioro kiringa nturiko gendera mutubune county igo eshida nera sigete nande gente kogera umuntu koranga umuntu tategete gukora gasi nabantu abantu tuagede chikura abantu batatu etimu y'abantu banne bali gukora campaign umugavana umudeputy governor umusenator na women rep umusenator ito Richard Onyonga uyu were very vocal gukwana monande gukwana paka no ni ga national TV nkora muri gukwana ibinte bingi na Adani osogeti Adani abantu bagategera bakamanyanga Adani eri yaro kwira JKIA gati goti airport itega gotiga ubwate amona manga Kisii County nero muntu mutara bagoteki paetaneta senginju yengi ekera soete binte dibare go campaign bate jo kora kara go campaign oya kane to jo kara mintebi women rep tuagete chikura kunga donya dori toto aburi eba itanete mboga bana simbarati
asenge bintu enjiro yakole bintu byaye mbere gwe na muntu ndi bwesi umo deputy governor ye Dr. Monda twagirite chikura mbare nera bonega mbari nera yakogera enjira ba campaignet manifesto ba bwato athe kora oya chitaga chinjikire gento asokora bintu byaye igo ekine gekogera bone ge county yito ekogenda roje tutasoget mapema tuyimukaninga intutaitega ndeka kabire iyo na ande tuchinje burayi mwaka 2027 ile togirane turanie Kisii County ase enjienkia asa magendero. Alright, mheshimiwa Daktari Ondari, aye ngakiubwate plan ire county ya Kisii ibwente koba ibwente korawa mbia mono aba gusiba ito uburayi bwe county nobo kongu nande mburi bokongu ekaroma yetege ntokora ekogera umugabana nere bwika bwanjire ngekaro kwa irwe gasi ubugabana ogochora abantu bali gokore gasi barabo wachora minister 10 wachora chief of sange 16 gosina yengo etania ni director njiro go enda gochora jiro chimoko le gasi na barabo n'abantu bali bachorire aba MCA aba umuseneta umurep no deputy governor kokonya muri akore gasi komo asenjire gwenerete inje muna Dr. Ondari nimbwate bad sana nga na akorire gasi n'umugaba n'umutangani bwe county ye Paul Olengo kwa James Elvis Omaribongwae na narodo burayi wo mugaba no kabere oyo robona iga tianga ti burayi obo ebonga muna butuko na mugaso bono narodire egento date yasinga kibono nga the best and the worst yani burayi obuya nobobe ekogera inkagetenga kero chikore chero 2022 abantu mbatebete nga odio lengo rota akore de ntuna bakore bakanireti bakatakanga oyo gojigocha otebeti abantu nga malaika na chenge Kisii County gaiga bakagoka mono bakamwajikura lakini bono kosoma sama ngana ina asomire kirabo na asomire nga kiunta tagiri kokoraki oburayi mno oboro bono iga terbo tage dokora ekogero oburayi okokore gasi nabantu na bono tigangurwe ngwe gisambe kabo muna bono na taro jigali ogembo ne municipality ya chagetwe ngakiyongwae kangabone ngangeti municipality chikino ni sano Kisii ekogera marani nja wende ko municipality nyamaji nja wende ko municipality no nyenge umbu ne wende ko municipality lakini bono asenje oyora atumate geje ko ro chibe chi municipality ya hadi kere municipality ko jene chi na matunda ye ogembo nebwate board nebwate ne manager nebwate na bakori gasi bakora se municipality eri grant kerule na World Bank yo kora chigasi chi municipality oro chikaburo gweta binte kabire byo chichire binte kabire byo ogendo gembo na chikaburo chi korosu chipara chi korosu gali ogembo town oboli end of the board members bali baroro bakora bara se board yogembo usimba manyete ngento kenda to gembo gabo awatemba manyete ono mugabana e board yawe getoro nga erone chi alawa chikoro yakaba wikaransa banyola chi alawa chichoka lakini gotebanga ngiweta kitokore ase nyage municipality yogembo mbama yetikento yakora kanoro iga abantu abange babere disillusioned gose basiriri winga ngibakora bona abange bakatikete gasi ni mu ikaransa ji board mbari go cha board ikaransa sengenjo nga na bai chaba ikaranse oyo kongo nyamenwe bira mnarukwa gose kemanyi mugoso mnarukwa tako banjira mumu advice mumu tebinga kigazi bakora kana igo mugabana gente kenene kiringa abana inchi tebabe no bagote bina kore gasi nubwate chibesa usiri resources che serikali ugwetana ne county ngima wikaransa nabana inchi wakora public participation ilimo abantu bakoegwa audience bakwana ngibate bakorerwe because e constitution twateba ya 2010 yes turi go force abantu ngo bakorere gento onye mbatageti okobo wolinga ingimo tokokora ga onye ne para impara kitokora ki tokorosi chibesa twajinga neiga tateying ba tujikorosi bagwate para bakorosi okorosi na ne ngibate geterosi we irinde mwama wikaransa buna management mwamwe gente kabireke igo oraibwa ne bora oraibwa rai sana asenjire eringa abana inchi na baratwale sei na nindu arabantu bari incholete bari experts asechinjira ao onye no mu wasiri o health abano muntu mayito obumanyi bwa health yino wasiri wejipara omuntu mayito obwato obumanyi bwejipara yino mu wasiri we education
abe omuntu mayeto bumanyi bwa education nabo tiango tebi example as education is devolved and basic education yani swali elimu ya chekechea ECDE early childhood development education right kose nursery tokoro kawana sige elia jiskuru chinyinge nchi abwate birasi bya ECD chi abwate abana balia bakeba mikiri myaka 5 bagende skuru banya kotera akabuli tukuri kimika saa 6 baira nakabakaraki baje kunya kumnyaka sobo into wele torosie maete ekanone mugabo ne atete nga etoke torosie birasi osechi skuru abantu bayikaransa abana bagocha banya kunywa mabere gabo banya kuchiesa barosi barajiti batererwa matera barara baboka omanyete gentekio MC Dudus egentekio no ikonyalekana kisigai kiera ali muranga kyanyalekanire itwaji word 45 yes tote kero mwaka ngoro store ECD centers 45 45 kide word AM nando mwaka onde yende nando mwaka onde eyende oroje ntoko nyara ono mheshimiwa daktari mayete baswali bagotebanga mugara muho yake mpe ase county ya Kisii mirimo teyo yakorira ekende nkeri gya kugokiri oratebe ngeke gyakorirwe gose bintu byonsi gobire on stand still ibinde bya chiro gochimage gabuno goteba kende nkeri orateba yakwarira se county ya Kisii gyakorirwe oratebe ngeke imefanya kufikia kiwango fulani ebintu mbire bikebi yakorirwe oteba nga mugala muwe yes na haki mpe asinari twabwate edamset yalenge gali maate Nyambera yes na yalenga na ISO yalenge the middle of town yani town gatigati iyo ndoje nga ngunya kuruswera roro arosie ngendo nge park asabantu bakoraki bagocha go karaba bagoje town yige abana bayikaransa lakini ande ngendo kende ngelinga ekerobo chabwaro situgali Nyambera kaiboko irwa asiboko irwa abantu baroja asiboko ariko irwa kirenjini mayete na kiba kasiboko irwa ayigase kari edrogoro galia asali bona abeire abe muno kubwabu nali alenge town gali okay igonga kera togoteba nga nkoro story gente kemo iyo to manyanga katwa chakire kayike ne jogoraki kigo chikogenda muna bono bocha boli bwa rute galia Nyambera yes ukairuga iga kari ngena kari gali mboko na ile school nga kari primary school abana tipe mu yo bakale batwara makuba mange asinge njobo jabo no ubegirga gali muside gali dibe mono intu atagete nga kanka intu anyole industry yo go recycle obocha bolia ekogera chinse chinne chiri chagendereire obocha boli bako recycle bwaro sio bwoyo osibwaro sia estimate tokororera wano alright kerokende aye yare ko banaye asa mangana garbage inga ikwareja ko sabo nga kikwacha ko suggest eubi kanga nga yibekire eubi elia MC Dudus yes ndaisi sana go yerosia ekogera intobwate njira eubi eko sangirwa yabe kwa samu nande yaba ekera abantu bali bajete kisigaiga parwete ko India bakateba mbabwate inje batagete obuchabuli bwaba processed yes bwarosiwa rinde kar bwarosiwe bajiko raw material yo bwoyo bayira raw materials echo no twate barosiri bwoyo bukenya gaiga na bale ko gocha barosi raw materials echo na be no jigali asialenge Nyambera gali no batagete babe industry gali Nyambera bwacha bwabe kugalia muna kumura gochi machine eli yabo sieko chimino yasokia a by product kaya sokia by product mino yarosi yabe kuchigali yaba packaged yero asbaji koroseria obwoyo nebinto binde igo ega asiene ne county no koligi partners okay yani abantu mo kolega asina abarabu muna bono omugabano itutimeze nga onyako nande insende ko tagira ko bwa China gesa achagaiga koligia partner inche ekana renge omunyagitari o Kisii Teaching and Referral Hospital monene na nyorete privilege yoko tarajinse chinge Kenya ense India na achire China ya sagoteba na achire bakororo America na achire bakororo Bongereza na achiro bakangenda baka Canada gosomera ngaki omunyagitari bakoraki ngaki ko improve nyagitari
nindi gatwajete India no tua bangete amang'ana yoko chikorosia amang'ana ya garbage. Yes. Tukagenda baka Middle East tukachikorosia grant loan ya ligo cha Kenya yokolete cancer center ya Kisii. Iyo tuwa negotiated tiburonge tukalika proposal bakegaitiwa Ministry of Finance ya Kenya ga approve twachikoegwa grant iri korosia cancer center Kisii gaiga. Igo ebintu ebyonsi oborori obu naroche ensengima. Na witakerenga no mugabana tubwate owa abantu bari bakore gasa barabo. Oba obosibule bugotara kore ebintu ngakibyo kore kana gise chinde kogera aito kuje kuje ndiyandu na bintu kwarorire utara abantu bande obosibule bugotara barore ebintu nebyo korekana. Igo nje nimbwate no mbonega no itindi serikali abasani mbwate na bange baranche na mbone bakuru America barataka ucha korosio obucha boligalia baborosi bobe obuoyo ebundi bikutumika chikorosi na nestima. Imbaje de Kisii bakwa no mugabano oyororo karabaja kontebia bagantebinga ebaroje ngamba ko internet kogera ebintu ako batebia mbali ko bwana birobio. Imbaga na Nyamira imbaga ndini usije Nyamira na bwana Nyamira kegotanga Kisii ko chikorosia waste disposal machines. Alright, asante sana. Umwanjo motegeli me studio tore na Dr. Enoch Ondari oibo igo kulige kirugo kyo governor imeye county ya Kisii. Ase county ya Kisii daktari gisa devolution ya chaka bagabana mbabere twatwarire nekero kuligeria akero ko kombe serikali iri aitete abase kwalengene serikali ya robono timanye tinga ngakyo gochirange ngakyura rore chiakorere mirimo ngakyura comment na kwana abaguzi baitonga ekero toko beka chi serikali ichibere ya seratiri na neli yarenge miaka 10 oyobere miaka 3 lakini ngateba basweli nga siku njema uonekana asubuhi. Yani ngo umuntu munago chaka race na ine mbio eliwa kama muyo kege tima ra 10 puno montago chana ubango yonje kokora ale boronge gosingo jokora ale bobe igo ekero kolengani ichibere. Yes. Tuisa kutumia scale ya number 1 to 10 yani tenga nguru tole 10 nero korabo ya kabisa. Yes. Na 1 oli nsepi oli mutangani no yetekana tie bintu no yatakere ko babyonspi na bonda mwe 7% ose 6 nsepi ekogera baka tutige batenga room for improvement. Right. Wede twe libaga ondogo jaye oraki kwenda limoto. Right. Bono nyoli olenge 6 oyale 3 meaning ngokolire bintu gete oyale 3 nateba nga mugala muwe na akimpe ndiro bika kodire akodire lakini nyoli olenge 6. Alright. To te kango yaide 7 gose 8. Okay. Bono Right. bono twirende maya bono ekero kuligeria sector yobochenu health indeed njatakire ko devolved goja city county gose igetakirira nayo nyondi yokobwasa national government oko ba devolved negendu kiarenge kia na ndikia rengere tuburonge. Okay. Asenge enjo health nera bananchi batagete mono igo ikange na bananchi mono igendo gyo kangelinga abantu bali bali ujikotenna health ye policy guidelines chere kurwa se national government ilinga national government ministry ya health ngurwere ji policy nga health ase county ewente koba kotenwe kabire abuno kaba ibete kurwa chi policy chiri kanga bono e county uno mugabano ye karo puno moteneneli. Yes. Kanga ngo teberinga umo minister umo chief officer umo director abantabu ngakiwa kore gasiabo imba ko achinguru Jones pia so mugabana bona bagabana bandi bago batama yitinto bagokora bacha guturbania obachenu na bagokorwa se county uisa kugereria egento nonye n'abantu abagorunga community health promoters. Yes. Awara abantu level 1 as health ngitwa level 6 chia health. Yes. Health facilities ono level 1 bali ba insepi bali na mwananchi bagota na sekenyoro tubwate community units. Yes. Badia babwete ko ikwange babe motivated gose bae winjira bagokore gasi yabo ibintu bakorere gasi yabo indi baje ko ikira abananchi babaye muna bagokore gasi yani bana bago obachendo bugo chaka kurusali. Yes. Kisii county iga no gotera
nabona kumetu na kwandega kuja kugira mambo simambi ende nandi bakora ngo inchi gocha tora ngito yokole gasi ito lakini bawo chabebwa asenge ndi muntu yiko bwatia ndubwati ngira ngaki akara aba director mbaroro batine public health batine medical services aba director mbaroro batine community health promoters yabo ingaki bago ikerwa yes ngaki bakole gasi yabo ekogera abasongo batete nga prevention is better than cure correct toza ito barwire mbai kurunsari bachigocha bakakinya gitariga bakore runsari batunga kibakomenya kinga cyabo igo health koba devolved bobe mbuyo lakini ngakiye koba ekurawa as a county okay obora ibwaye na buto wende kubulia maswali nabona Kisii county obora ibwale ngo bokoro nubura bono iga na bakoro ngo bwa bono mburi buya okay wakone rigoro ya community health promoters do you recommend them kerokende emirimo bako kora kurengana ne profession because I ogukwana from that professional side of it no we recommend bona go simbata kire more trainings echie kero bako kuri mirimo yabo community health promoters mukora wali gasi amana sana egasi abone nene nandi bonto ko ba recognized as a schedule ya health na level li ba ko gasi yabo lakini rende mbogende bomerwa kire chingaki right bae wagende bagonga on job training yani banya ko tebwa mangana kanga kire mutinyi tatoiga baja baikaransa kana baka report cyaba report cyabo yes na ndo baikaransa batunga ego cyagara next week tuyakora inte kabire biga igo na biwenete toko encourage bae we chinguru chinene yakogera bari nabo to konyansa alia amurwira alia muri kwambukizwa alia ago chanda abantu mono di kuba virus urosao binte kabire HIV AIDS binte ngaki prevention tokora prevention etaraji koba uburiri burobonene yes all right asante sana ide katubwata iga ikomichoka gukora chinkwane cyasema mbya bono lakini rende umanyete onde bwensi wo cyake sabari yaye incheranira go cyaka naye noro cyumwereke usiasa gusi igere mixed up amache batebire taraterema bado naye gonyeta amache atereme gusitayari gwa identify raye ga ryo tete gujira Nairobi are you going personal go guchire personal ya uka guse gutakete kuline bus gusene shuttle guchira ngo igore kero mundu nyotebanga abagera ase serikali yeneri yaeta mbanyole binte binge ebije bietaga abyaru ku Nairobi eta Kisii gege byagenda gochia bogera mataiga yes paka nonye Homa Bay ebinte binge yagajire Kisii korona togokora bono yikirenga nintu togo into toko genda Homa Bay korona kibakore gasi lakini rende egento ndateya abantu ingeringa ntobwate umwana ito all right okurugunga Dr. Fred Okengo Matiang'i oro kiriega nganga na atagete ko kubulyo borai bwa Kenya ngonya korosiare abasani ao epati ya ene rororo na tebera munyene kuro munwenga ojoine Jubilee na ekale Jubilee na nengo liyara abasani chipati chinyinge njirororo ichya Kisii njiro buna bono Kenya Social Congress yes Kenya National Congress PDP njiro chia bagusi batenete igege ntonga gerete kerabe ngelinga ekerenga kiegoika umuga umusike Matiang'i yes na atotebie inga kiata gete twibange muno mugusi okay lakini egente kenengelinga indi muno mugusi twensi pia se twabeta wakatochamo tobe mega yango ya Dr. Fred Okengo Matiang'i okay tomo echinguru au jikubuli bu president ekoranya to kurunka inka to kunya kumuya ebinera mna batebeke usi mutu ali nanje wanjirunga aikaransa se meseri nene ngai kwaira rende musike maraga umusike maraga no rere mbya gocha nande okoranga nabwate vision ingi ya Kenya yes lakini rende inchika kinchi kimna twateba bajo ikaransa wabe kumuntu oyomo ekigara chieri bere nchiko bero bweri obomo twisikuruana jibese kubuno obweri okay igo bakatoje gotiga oyomo nande njibunando ocho jikoba Dr. Fred Okengo Matiang'i ekogara bwanchiru Kenya ngima
okogenda Boikoyo ne bagateba Dr. Fred Okengo Matiang'i okogenda Buruya gaigan twachite ko chororo nere bagokwana igo muntu bwanchuru Kenya ngima nere nande Fred Okengo Matiang'i tari yare bwasogete kwaje karaba jijensi cyare kogenda erchirichi mekwende yabachite mwakuria mutinyo sita kiro mutatete muntu tegete Kenya Dr. Fred Okengo Matiang'i kama kuigwira akama gocha Kenya bwana so ayebuna homuske Dr. Ondari Matiang'i arabe no ko Matiang'i arabe igina gikiama kiane okay eratukanga ibaga ndigo tokonga kiora kore libaga bakalitoke kogera omuntu okwera osiri bakaliao okay jebuna ande goro jindi banganya ngwera osiri ndi bakaliane bakango yakogera nande tokwanje tokotiga bana inji bakoraki bamwa kore nyira bara amwe ngakiyo yes lakini tumubwatesi ntorwana into tweka bagusiba ito kakye kurwa nansa igara kindu maite ngo rayito ngaye korokwa Dr. Fred Okengo Matiang'i igorogaria ikiame gine gitokubwata toge support kabisa irinda agende maite ekero kuburi oborayo buno bwa national na beko ba obo president go stopwa yes unabona rero na boleti tabwa lakini abwata abantu baye bane kemaga yaye uroji na bakogera bono aja kurangunga yaya obwato bwa serikali Kenya Kwanza ngo gubukale injokoreki injwa tokonye alright bwana yoko bwata abantu omega yabakoete bagosirete na beje yababuya kabisa. Asante sana kutokokora chingwane cy'umushimiwa Dr. Ondari iratoka nga kwarigire kiro cy'ubo gavana ikegera chochote jaweza kutokea kwa siasa itoke nga ase wetera ngenche moyo gusende toiretie kiro cy'ubo gavana inga kyo birengere byawo birabe nate banga siasa no goswa kero mbwate amoni mnambwata ya Kisii County yes amoni inamaya nandi ninge netenga bagusimbege mbanjira nenche nandi bambwatesie tubwatira namo rindembo mugabano Kisii County pachiko konywa robo gambyo burunge lakini sakabanga kwa bahati mbaya tinda abwa yes uriora bara akire kura nintake komoa obasemi bwane okay kuchimutukara atayotegerera rinde tokonya bagusi ko era abantu tokonya ingo nabagusi yes abagusi butokonya ari muntu amuje konya ekogera inje buno ndali tinigudi bugabara nje konya nje buyeka okay ewan ge siasa ntoko bantu chutia siasa cyabo basikene constituency ukorwa asijide kabire cyatigaire umugabana wabona bwe county ya Kisii gakurubo basi nekero ge kyo bugabana batabire ngage kona korotate ngakira chiko kobera rais konyore kero ge kyo bugabana wono mbora anya gwate banga ekorotate tedi kriandonsi lakini no wanjirana no wajirana nga umuntu gesokiri bagusiba mu beka seratiri asibara anyole nga oisanire ne bakobeka okay lakini tetu washumunga lende nga abagetutu mbaga mete myaka 10 yes bakare limo basi mubasi umutangani oyo orobono akayewe myaka 5 na nde mu getutu oyo ubwato bugambyo nato tebetinga obonyirango cyabule Kisii County na ndo umayene twaroro bonyiro bwakire Kisii County bono igendo ndasabe nga nejino tokuru enseme yemo abu yabo basi nejino basi ndande ngogete sanga no basi na chore to koiburu ororo ngino anyora tena iburu tunga kinero ororo to eli bagalinde myaka ende 5 yoka bonyira buri bwe twabekire Kisii gaiga to boitole to botinye rire torosibiya nintu rire territory babase koleki imanyekane lakini aba nanji bakoraki babachora lakini ande babase boka mbago beka muntu bugabana yes bakokwa nabo machoge ogenda bagirango oyigwena nabanchali okwa nabagetutu nabanyali bali bono nya abandu bonsi bangire mbali bitaka kubwate sio yororo nga ekogera obachaire nando kiro muntu oronga nero omayete keregento inje nintake okwa nabantu bonsi ba Kisii County kwa nabo basya wa minto ngwena nabo machoge nkwa nabarabu nkwa nabagetutu abanyali bali abanchali litwikaransamo trose serikali y'abantu bonse. All right. Do you believe ase chinyomba isano ne muchumugusi kire nyomba kogamba wose egento kingencho nokonyora umurayi uri ogwikira nibirengereryo byo mumenyi we county ya Kisii? Egento kenene ngelinga abantu barekiranie
ekerengeri eke nikio mugusi na bange Okay. oyo orasoke obwato bumenyi obonene kugera oyo oratokonyora abagusi ne togwakira chikura. Right. Lakini abo bonsi imbaro aba machangi babwata abantu babo baratokonye aba basi babwate aba gitutu babwate na yuri ole ogambete abandi bategerete babwate ubumenyi obonene. Okay. Ekera abantu basokere geti ebako bikubonseraria eratiri. Yes. Oyo uratoke na bwate ubumenyi obonene uratokonye buna abagusi ne tora koreki turataka ko okonya na nere erinde tokonya abagusi lakini rende na bere buya abandi mbaje kwira nanga intwe emwato chaete mwewe chance ino nebe ni myaka 5 Yes. bagamba batangale nindu twakaleki twakwira gantako. Asante sana. Kubwatikana nekirenga kia ugikorigyo bugavana bwa 2027 ase county ya Kisii. Kwana no mugusi asema mbia bano mu sekondari. Mbia mono mugusi mwesi asimwebeta buna mwigure litariana ongoro kwa Dr. Enoch Ondari njina abakorire gasi iga Kisii Teaching and Referral Hospital ase myaka 10 ekina akorete na bire bikebi ari ngororo kana kireba kabona iga ntua abantu abangi bamanyete uno musio orenge Kisii Teaching and Referral Hospital mutangani kere county ya Chagete lakini bono renda senge injo narorire nga bintu mbiri ko enda buya senge county ya Kisii twaligire ringa ase twadigite county mwaka 2022 ebintu liba twarukana mutu turandire mahega na akira asimure ingo basabanga tubwata no mutuga iga umwaka 2027 nane ntubwate chinga kichinde cyo wakachikura kwa choro murai ekero mu wakachikura abagusi baito tigaturigirio murai oranyare ko mu Kisii county airusi asire bona iga ayirigo chimutu tari yo sikurusi asire bona iga ayirigo chimaega injima Dr. Enoch Ondari no muntu mbwate ebirenge libiya ase Kisii county nande tisikubwatira namo ntorosie county abantu abange bararusikwa ko ngakitua kwa county erengiga yongo basaba mumbwatesi nande kora ike chinga kieju cha 2027 mungakere kura lakini moko mumbwatesi onye muri bwate kura yongo tebya abantu ali bonsi pi Kisii bataratwale kura bayikire myaka 18 bona iganto bwate continuous voter registration erobona iga igurwa na IBC asengeje commission yabekwa kenda asege tuo kirange naye yoko bwate kura rinde obwate kura nye turabwate kebande litanga ni bwate kebande umeka ndo bwate kura. Okay. Lakini nande kuja katore mwako gocha toja chaka mass voter registration akadi chako ikorwa ibona gocha ko katro muntu libwe shu tara ikiranga kiyo ara bwate chikura kusi nande mnanto bwate omuano minto Dr. Fred Okengo Matiang'i okuboli obo president onye toko mokonya tikatora bwate kura litangani tumacho komokonya ntoko mokonya ko president onye ntobwate kura abandi bago tobwa babwe ko muntu batagete asoborai. Alright. Biyamona sana. Asante sana na tabiri mbiyamona sana musike Dr. Enoch Ondari asokonyera chinga gichi asema mbiyabona gukona no mugusi nande biro binde ngatokurigie nonyana samangani profession elinde onya gukonya bagusi baito ekigera na bange babwate mechando batagete obosemia. Mbiyamona mzidudos njiro munyagitali tangani ebinte binde bire byogweta. Asante sana ntokurigie ni profession elinde narotora kwanero mugusi elinde obosemi obwate na boro bwagendere ko bonyora buno bwaita ekera naye no mwana bwiliroba. Mbiyamona sana. Asante sana mwanjo mutegereri yakoro kwa mheshimiwa Dr. Enoch Ondari na twalingenera asema mbiyabono na wikira bano otogukora chinko na chita sema mbiyabono na gukora mu rubuli mu minchuli mirasmi tumirana litukali yanke kwa niaba ya Eric Nyamweya nasema shukrani sana, tupatane siku ya kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu.